Bon siman, cordial saludo y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Awe edicion number 98 caba. Pronto, un, dos edicion mas, nos ta yega edicion number 100. Increibel con asina hopi edicion di e vodcast aki ya ta tras di lomba y nos ke gradici bo pa semper ta den sintonia, pa semper ta pendiente, pa semper duna sugerencia, comentario y pa semper ta duna e apoyo na Na Cas cu Edjean. Nos ke gradici bo pa e bon comentario ricibi despues di edicion number 97 cu nos a haci na cas di señor Michael Kiperi, sorry, Michael Kuiperi. Dikon mi ta keda hasi fout? Kuiperi e ta. Y despues di edicion aki nos a haya asina hopi bon reaccion di publico en general cu a mira e programa aki di casi 2 ora largo, caminda nos a pone enfoke riba e bida, e trabou, e dedicacion di un di e pioneronan di mas importante di Aruba su industria turistico. Esaki ta un di e personanan cu di berdad merece e elogio, merece di wordo honra como un di nan cu sin su esfuerzo, sin su empeño, sin su vision, hopi di esnan, centenares, mi lo bisa miles di esnan cu a forma parti y ta formando parti di e industria di turismo no tabata por elabora den industria aki. Pasobra el a tuma un grupo di hende cu vision e tempo ey pa por a purba formalisa y desaroya un industria cu e tempo ey hopi hende a hari y bisa cu e lo ta un industria cu lo no tin exito. Y djis mira bek atras y mira con Aruba tabata tin exito den e industria aki. Opinionnan ta diferente awor aki con e desaroyo aki a bay, si el a bay den balans cu desaroyo cultural, cu desaroyo y cuido pa nos medio ambiente. Y ta un topico valido pa nos conversa di dje tambe, pero si bo a scucha e conversacion cu señor Michael Kuiperi, bo por a scucha duidelijk cu for di decada 50 di siglo pasa, e manera aki tambe tabata tin hopi presente di con e ta importante pa desaroya e cultura di e isla aki, pa tambe por encamina e proceso par den par hunto cu e industria turistico. Y lastimamente, manera cu el a bisa, nos a keda pega un camino, pero nos tin potencial pa sigui desaroya. Y por cierto, awe, Go Cultura a entrega un peticion na Aruba Tourism Authority, bo por wak riba Go Cultura su page, un carta pidiendo specificamente pa señor Michael Kuiperi por wordo, entre otro, como un di esnan, su nomber por wordo poni riba monumento, riba plaza turismo, cu ta honra e pioneronan di e turismo di Aruba, e pioneronan di industria di turismo na Aruba, esnan cu tabata na principio di esaki, pasobra por ta hopi hende por bisa cu ami tambe ta un miembro di famia, cu a traha hopi aña den industria di turismo, etc. Pero shonan, nos no ta bay compara appel cu per awor aki. Tur hende merece di haya un danki, merece di haya un gradicimento, pero si no tabata tin un grupo di visionario cu a pensa pa desaroya e industria aki, lo no tabata tin probablemente un grupo grandi di miles di hende cu por traha den industria aki. Pues aki nan nos ta papia di un persona cu tabata tin un vision, varios vision, moderno, innovativo e tempo ey. Y si bo ke wak e programa aki atrobe, bo por haye riba YouTube, bo por back riba nos page di Facebook, pero tambe Canal 23, mirando cu a haya asina hopi peticion, mañan anochi, diamars anochi, lo ripiti e entrevista aki pa 9 or di anochi, dus si bo kier mire den e comodidad di bo hogar of unda cu bo por ta, bo por sinta, y si bo ke wak riba cable television, Canal 23, 9 or di anochi, pero e video aki ta on demand, unda cu bo bay, riba Facebook, riba YouTube, bo por haye, pa asina bo por wak e entrevista y un homenahe chikito cu nos a hasi na señor Michael Kuiperi. Awe nos ta bay conversa di un topico hopi interesante tambe. Pa esnan cu a haya mi invitacion via WhatsApp of esnan cu ya a wak cu m'a share video riba Facebook. Awe nos ta bay conversa un tiki di con nos studiantenan ta wordo prepara of no pa sigui nan estudio den exterior. Pero mi ta bay conversa cu un persona cu ta bibando actualmente na Hulanda. Nos ta bay conversa, obvio, di su mes bida, sobre manera cu bo sa, tur mi guestnan, mi kier pa mi viewernan por conoce nan mas di cerca, pero tambe nos ta bay conversa cu ne di su iniciativa pa por crea plataforma y asina empodera studiantenan di nos isla cu ta scoge pa bay studia specificamente na Hulanda. Con e proceso aki ta bay, kico tin in place, con nos studiantenan cu ta bibando na Hulanda specificamente ta sinti cu e pensamento di cu nan kier bin back of no, si nan bin back, kico tin prepara pa nan, con e ecosistema ta pa nan por biba, traha riba isla. y hopi mas. Pues si bo tin comentario, si bo tin pregunta, si bo tin sugerencia, si bo tin critica, bo mag di pone bou di e live video aki pa asina bo tambe por ta parti di Na Cas cu Edjean. Nos ta bibo directo for di W Manor y pa e televidente di canal 23 cu ta mirando e programa aki a wordo haci live dia 25 di juli di aña 2022. Kayla Malin Maduro ta e invitado di awe. Con ta cu bo, Kayla? Bon bini. Danki, danki, hopi danki. Contento cu bo t'ey cerca nos, contento cu Amy a haci e connection aki posibel. Amy a message mi, Amy Richards, ta amiga, parti di Go Cultura Foundation, a di cu mi, Ed, tin un topico hopi interesante pa nos conversa di dje. Y mirando cu mi ta pidi mi viewernan, mi friendsnan, ey, corda, manda mi nombernan, si bo tin sugerencia, topiconan, nos, si nos haya interesante, nos ta papia di dje. Y esaki ta un topico hopi interesante, pasobra e aña aki vooral, Go Cultura ta tin conversacion cu algun studiante di Hulanda cu ta den e sector creativo. Y nos no a puntra nan dicon nan no ta bin bek. Nos tin un idea caba dicon nan lo no bin bek. Pero nan mes ta exprese nan kier bin bek, sin embargo, kico tin. Pero nos ta bay yega eynan. Kayla, bueno, e ta Kayla, right? Mi ta bi- Kayla, Kayla, mi ta sigur, bisa si. bon. Si, bo ta bisa bon. Ok, bo ta cu vakantie actualmente na Aruba? Si, mi ta actualmente cu vakantie awor aki na na Aruba, mi ta bibando na Hulanda ainda. Ok. Manera mi ta haci cu mayoria di mi guestnan, basically tur, mi ta pidi nan conta un tiki di nan mes, pa esnan cu ta mirando cu kisas no conoce. Dus conta nos, ken ta Kayla Maduro? Wel, ami tin, ya, mi tin 32 aña. Manera bo sa tende mi ta biba na na Hulanda ainda. Mi tin e aña ku mi ta hasi 13 aña ku mi ta na Hulanda. Ke men mi a bai Hulanda na aña 2009, kual ta basta largo. Pa mi un tiki muchu largo. Pero mi wak aki mas mi di konta, ya mi ta kasá, mi tin un yu, mi tin un baby di un aña. Mi ta dosente na un hogeschool na Hulanda, mi ta dunando les na Hulanda. Ki vak? Mi ta duna, mi ta duna les na un leraaropleiding. Leraaropleiding. Ja, dus mi ta un docent, mi ta docent di didactiek y pedagogiek. Pedagogiek, oké. Yes, dus esei ta locual mi ta duna. Y ja, pero Aruba ta cas, dus p'esei mi t'ei atrobe pa vakantie y dus danki pa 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 t'ei pa tin mi akinan No, mi ta haya hopi interesante pa por combersa tambe cu cu nos hendenan cu ta biba den exterior y cu ta desea di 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 tin un plataforma mas grandi pa pa por konta di nan storia, di nan inisiativanan. Pasobra hopi biaha bo bo tin e kombersashon aki ku hendenan ku ta biba rònt di mundu, pero spesialmente ku esnan ku ta biba na Hulanda, konsiderando e verhouding históriko eigenlijk ku tin entre entre islanan ku madre patria Hulanda. Bo ta bisa mi ku diestres aña pasá bo a disidí di di bai biba na Hulanda. Kon bo kon bo infansia i bo hubentut tabata na Aruba? Kua skolnan bo a bai? Na Aruba mi infansia tabata tremendo. Mi tabata ya hunga pafó den solo, mi ta un mucha ku stima lamá, mi stima lamá te dia djawe. Mi no sa kon mi por a wanta asina largo na Hulanda eigenlijk sin lamá, pero mi stima lamá, mi gusta ta pafó, mi gusta e solo. Mi ta tin un infansia hopi great. Hopi famia, famianan grandi. Mi gusta eigenlijk prácticamente tur par, tur aspecto di nos isla. Vooral nos, nos, nos fiestanan ku nos ta selebrá, ku tur esei. Nos e ta kono ku mi ta haya falta di dje. Dus ya, mi infancia tabata tremendo eigenlijk. Ok. Kua skol bo bai? Mi a bai. No ta echt relevant, pero. No, pero ma, ma bai skol eigenlijk, m'a lanta na Santa Cruz. Ok. M'a lanta na Santa Cruz, de, pero mi a lanta tambe un parti na Pos Chiquito, unda mi a bai skol básiko. E famia di mi mama ta bini por chikito, dus di einan tambe m'a lanta un parti. Ora m'a kaba skol básiko m'a bai un mavo na San Nicolas, dus na San Nicolas m'a bai skol, un dushi lugá tambe San Nicolas, dus m'a lanta un parti un tiki tur kaminda. Pero Santa Cruz ta home base, manera nan ta bisa. I m'a bai un mavo i einan tur kos ta bayendo masha bon. Te ora m'a yega tweede klas, den klas dos m'a keda sinta. E no ta ta bai, e no ta ta gewoon, e no ta ta funshoná. I ora mi a mi a mi a keda sinta, mi mester a kita pa e skol. Nan a bisa mi, bo tin ku bai, bo no por keda akinan. Kual ta lógiko ku mi ku mi sifranan akadémiko e tempu ei mi no por a keda einan. Mi a end up na EPB San Nicolas. Einan mi a bai skol i despues ku mi a kaba EPB mi a bai Hulanda. Oké. Kon bin bo tuma e desishon ei? Esey ta un bon pregunta. Mi no sa si e ta hustifica of no como reacciona asina, pero normal mi ta custumber ora un hoben caba EPB ta sigui un proximo estudio na Aruba. E no ta un custumber cu un hoben cu, ok, No. ok, cu ta caba EPB ta bay Hulanda, ok. Absolutamente cu no. E ta, e, e, eigenlijk e tin hasta un nomber. Mayoria biaha ora nos muchanan bay studia na Hulanda, nan ta bay ora nan caba havo, VWO of nan ta caba EPI, MBO en deze. Y nan ta bay hunto cu e bursalennan, locual nos ta yama bursalen. Nan ta bay den e grupo den un of dos dia, nos ta wak nan tur aña na airport. Pero momento cu bo caba EPB of mavo of cualkier otro scol, anto bo ta dicidi pa bay Hulanda, nan ta yama bo un free mover. Dus tin un diferencia entre bursalen y free movers tambe. Nunca m'a scucha e expresion aki. Exactamente. Free mover? Sí, free movers ta muchanan eigenlijk cu ta bay Hulanda practicamente riba nan mes. Nan no ta, y free movers nan no ta haya ayudo di ningun organisacion, whatsoever. Nan tin cu regla tur cos nan mes, locual ami a haci. Bursalen nan ta haya mas ayudo, mas guia y nan ta biaha Casi tur ora hunto. No Ok, pero kiko ta e diferencia ahora ahí? E diferencia ta cu... Den, den, den asistencia, den ayudo, what, what's the difference? E diferencia ta cu, pa cuminsa, momento cu bo bay Hulanda despues di mavo of EPB, bo ta un free mover pasobra cu bo mes tin cu regla tur cos. Dus e ora ey Bo no ta haya, ban pone Aruba lening, bo no ta haya Aruba lening, bo ta haya solamente un, un studielening di Hulanda. Pero si Door ku ta expected ku pa bo haya un Aruba lening ta cierto, cierto nivelnan bo a kaba. Exactamente. Ok. Anto esei por pas solamente si bo tin havo, vwo of bo tin mbo. Ok, pero abo ta un ehempel. Sí. Un success story, actually. Un success story, sí. Pues algo tin di bai cambia den esey. Exactamente. Mi no tabata sa esaki. Ok, entonces una logico sí cu tin hobennan cu ta caba EPB, por ehempel, cu cu tin ambicionnan pa bai afo. Awor prome cu bai afo, tin algo cu a a keda cu mi, bo a menciona Balanta na Santa Cruz, un tiki na Pos Chiquito y Skol na San Nicolas. Sí. Bai na skol na San Nicolas, bo ta ora exponí na hopi hoben ku ta biba na San Nicolas, i ku ta hobennan ègt multikultural, ku ta wòrdu exponí i ku tin ta rich, ta riko na kultura tambe. E ta un siudat multikultural. Bon, e isla ta multikultural. Sigur. Bo ta lanta den Santa Cruz ku ta un bario ku, òf un distrikto, sorry, ku mi Sí, ta un distrikto. konsiderá ku ta un distrikto hopi, hopi attached na na tradicion, Sigur. cultura, etcetera. Sigur. Con importante e ora ey nos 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 identidad, nos cultura, nos expresionnan artistico, con importante esaki tabata pa bo den bo bida? Hopi. Desde chikito, si? Hopi. Hopi. Vooral mi a lanta cu mi tata, mi ta considera mi tata echt un Rubiano Rubiano. E ta hopi orguyoso, el a lanta mi cu tur e storianan di antes, e ta conta mi, e ta siña mi palabranan di antes cu nos no ta ni usa awendia mas, e ta siña mi. Dus mi ta, mi ta considera hopi di esey ta bini mi tata, su amor pa Santa Cruz, mi tata ta bini Santa Cruz di Macuarima. Dus e, e a inculca esey hopi den mi. Cultura y y nos nos fiestanan di ragai cu tur eseynan ta conan pa mi cu ta hopi importante hasta cu mi ta bibando na Hulanda casi diestres Y aña. kico ta e cos cu na Hulanda mas falta bo ta haya di dje si bo considera tur nos tradicionnan, celebracionnan, custumbernan? Locual mi ta haya hopi falta di dje ta eigenlijk e fin di aña. Temporada di mas dushi cu tini. Fin di aña. I, i mi ta imagina sowieso bay ki pasa fin di aña na Hulanda. Sigur, di diestres aña ku mi ta na Hulanda. Oh, tur. Mi a pasa dos so na, na Aruba. Aruba. Ok. Tur e resnan na Hulanda. E prome fin di aña ku bo pasa na Hulanda, kon e sintimento tabata? Duro, fastioso. Tata friu, skur. Bo tin ku buska bo mesun famia, bo mesun grupo di amigo, amistadesnan. Unda bo ta sinti bo confortabel suficiente pa pa por celebra e dia ne. Mi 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 ta tin e suerte pa tin amistadesnan Arubiano rond di mi cu nos ta comprende otro y nos ta percura pa nos tin e cumindanan cu nos ta gusta riba mesa, e e muziek cu nos ta gusta scucha, nos gaitanan y nos aguinaldo cu tur eseynan. Ke men esey pa mi ta ta dificil. Pero na e otro banda e ta siña bo aprecia locual nos tin akinan. Ok. Cuanto aña bo ta tin ora bo bai Hulanda? Diesnuebe. Diesnuebe aña. Con bin bo a dicidi Di cu bai. despues di EPB bo no ta sigui, despues di EPB un hoben por sigui EPI, right? Ta un Sí, di, un di, sí. un di opleidingnan cu bo por Sí, sigui. mi por, mi ta tin e opcion ei pasobra mi a caba EPB. Mi, mi tin cu bisa cu ora mi a bai EPB, Mi a haya, mi a haya hopi, ta tin hopi mas, e klasnan ta mas chikito, ta tin mas atencion pa e studiantenan. Anto esei a pone mi sinti mi mas na cas. Pasobra mi semper ta un mucha cu ta papia hopi, druk, tipo di cosnan asina. Anto einan mi ta mi ta ta welcome. Anto kiko a pasa einan e ora cu mi a siña conoce mi mes mas. Anto mi a caba nivel un mi ta kere ta e tempo esei ta nivel di mas halto. Y mi ta tin e oportunidad wera pa, ok, mi ta, mi por bay APE. Pero e tempo einanan e no ta ta sluit cu mucho aan, APE cu APB. Anto, esey ta nifica cu mi lo mester a bay den un nivel mas abou. Anto ami no ta ta dispuesto pa haci esey, pasobra manera mi a bisa temporada di APB mi a siña conoce mi mes. Y nan mi ta ta por a haci fout y siña di nan y mi a siña mas ken mi ta y kico mi por, kico mi kier. Y mi a dicidi cu mi kier mas pa mi mes y mi por mas y mi no ta bay settle pa nada mas menos, nada menos. Entonces esey ta un dje motibonan rico pa bo bisa ok despues di EPB ta Hulanda mi ta bay. Sí, mi tin cu tuma, mi tin cu tuma mi mes mas serio. Mi a haci mucho wega eigenlijk na mavo pa ta honesto y despues ora mi a bay EPB mi a realisa ey wanta esaki ta bay un tiki facil y tog mi por siña hopi, mi sa ken mi ta, mi sa ken mi kier, pero awo mi tin cu just make it happen y mi ta ta sa cu mi mester a Eigenlijk saca mi mes for di cas pa regresa bek cas. E ta hopi straño, mi mester a busca mi caminda. Ok. Hulanda. Pasobra e decision di Hulanda ta pasobra cu Hulanda tabata e opcion di mas facil financieramente y cu contacto etcetera? Si, pasobra Wak, manera nos ta bisa na ora mucha caba un havo vbo nan ta bisa, ah si, mucha bai Hulanda, automaticamente, right? Esei ta locual ta worde papia den nos pueblo. Pero pa mi tambe ta e opcion ta, ok, Hulanda ta esun di mas facil. Pasobra madre patria, nos conexion cu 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 Reino y nos tambe tin nos derechonan eynan como, pasobra nos tin nos paspoort Hulandes. Cual ta haciel facil. Facil. Awor e proceso di Skohe pa bai Hulanda, e proseso di preparashon i bai Hulanda. Bo tabata hopi duidelijk ku dor ku bo ta un free mover, no tin e preparashon einan pa un hoben manera abo. Dus basically bo ta yega einan, bo a biaha ku Bursalen òf no? No, no. Riba bo mes. Riba mi mes. I ta riba bo mes eigenlijk sin mucho knowledge, I guess, bo lo a yega ei bou pa. Nou, bo sa, e ta hopi, e ta algo hopi, hopi interesante ku bo ta puntra pasobra ku Una bes bo kier algo, bo ta prepara bo mes bon. I mi a percura, pasobra mi tabata sa cu mi tin, ban pone asina, mi tabata sa cu mi ta, mi tin cero punto ora mi yega einan. Vooral como free mover, mucha cu a caba EPB ta tin tiki hende cu ta tin un tiki speransa cu mi ever lo make it. Pero mi no tabata worry cu esey, mi no tabata worry cu esey. Mi djis a bisa mi ta bay regla locual mi tin cu regla. M'a zorg pa hasi loke mi tin di hasi. M'a figure it out, mi no sa kon, pero m'a figure it out all on my own. Mi mayornan sigur a duna mi hopi sosten, aunke anan ta ta manera spantá, mane, Bo ta sigur? Bo tin tur kos korekto? Kayla kòrda bon, Hulanda ta streng, bo mester tin tur bo papelnan. Pero m'a logra regla tur kos, m'a prepará mi mes e manera mas ku ami ta ta por, mi mayornan a yuda mi, te unda ku nan tambe tabata por. Bo bai bo so? I mi a bula, e dia ku mi a bula, mi a bula ku un bon amiga di mi e tempu ei. Mi ta hopi agradesido p'ele, pasobra e tambe a bisa mi, Kayla, si bo kier bo por keda un temporada serka mi. Mi no por a keda largu serka dje, pasobra ku na Hulanda bo ta haya bo den problema op un gegeven moment. Pero mi por a kuminsá serka dje. Pero mi no a bai ku Bersalen. Ami kuné a bula, e tabata na Hulanda kaba. E si a bai e tempu ei ku Bersalen. Dus e si ta tin e preparashon ei. Ami mester a prepará mi mes. I una bes mi a yega Hulanda, ta bin un otro problema pasobra e tempu ei na Hulanda si bo ta un studiante di mbo, nan no ta mira bo komo un student. Dus pa bo haña un studentwoning, un studentenhuis, ta ta un tiki difísil pasobra bo ta bai un mbo, pakiko bo mester di un studentenhuis? E ta pa muchanan di hbo òf hendenan ku ta bai universidat. E tempu ei, awor no no ta asina mas. E tempu ei mi mester a ègt Bringa un tiki mas duro pa yega na un kamber. Bo a aserká sierto organisashonnan tòg wèl pa asistensia òf pa informashon? Nada. No, mi no a. Ègt ku e mindset di riba bo mes. Awor bo bo ta bin di un famia hopi uní, hopi ok. Kon e sintimentu ta ta e promé dos, tres simannan na Hulanda? Duru. E hopi duru. Mi ta kòrda, mi ta kòrda mi tata, mi tata a bisa nos ku ku ora mi mester bai hiba mi airport, prom e promé ku nos bai airport nos mester ègt bisa otro te oro. No na airport, no wara pa airport, e ta bira. Mas pió. I e ta tin rason. Dus nos a, nos a básicamente eigenlijk bisa otro te oro na, na kas. I na airport el a bai un tiki mas light, pero ya, kiko ta un tiki mas light? E, e ta gewoon heavy. Ora bo ta kana bai patras, anto bo ta wak e portnan ta sera, anto bo ta djis wak bo mama, bo tata i henter bo famia ta manera awa na wowo i abo ta manera Mi ta sigur mi ta pasa e kos aki? Esei tabata puntra bo mes. Dus e ta hopi duru i e prome simannan na Hulanda tabata bo ta yega Hulanda i prome kos ku bo ta wak bo tin ku figure out kon pa koi e prome trein pa bai e siudat. Bo tin ku figure out okay kua trein mi tin ku koi, kua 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 peron, dus na unda e trein ta pará, kua bus mi tin ku koi, ki adres, unda bo tin ku figure tur kos out bo mes. Esei ora bo yega einan bo tin ku bai skrijf in, bo tin ku bo tin ku sòrg pa bo seguro, manera kinan nos tin AZV, pero na Hulanda bo tin seguronan partikular, bo mes tin ku kis bo seguro, bo tin ku paga esei i bo tin mil i un kos, bo tin bai sòrg pa bo bo kuenta di banko, tur kos. Awor, próksimo pregunta ta un pregunta un tiki un tiki straño, pasobra tòg wèl E preparashon, edukashon ku nos ta haya na kas ta forma nos i di un manera of otro ta prepará nos pa bida. Pero e edukashon i formashon ei ta diferente den kada hogar, ta unu. Kiko nos ta haya eksponí na nos na na skol tambe ta ta un diferente eksperensia pa kada persona. I tres, kiko sosiedat eigentlik ta hasi pa forma nos tambe, bo sa, tin su ròl. Bo ta sinti ku den bo kaso e kolektivo di esaki, dus e preparashon i formashon di Kayla, tabata sufisiente pa a para riba su sapato komo un persona independiente e promé tres lunanan na Hulanda òf e bi pa e bida na Hulanda? Si nos wak e faktornan ku bo menshoná, bo ta ah bo ta menshoná famia, sosiedat i skol. Skol, korekto. Oké, mi ta gusta kon bo tin e pregunta den tres pida. Mi ta kere e e preparashon ku mi a haya den mi famia, den mi kas, di mi mayornan, sí. Ok. Esei a prepará mi 200%. Nice, ok. Dor di nan mi ta pará asina. I dor di nan bo ta un free mover yori eigenlijk tambe. Absolutamente. Ok. Si mi wak na skol, mi por bisa ku e edukashon ku mi a haya na skol a prepará mi sigur, pero no kompletamente. Ok. Sigur, sigur, pero no completamente. Nos, nos tin un caminda largo pa bai. Ok. Vooral si nos ta wak e, e parti di e idioma, idioma hulandes, ku ta un, e, e dominio ta keda un kos. Pa I hop, pa bo e tabata un reto? Pa mi e tabata un reto. Ok. Pa mi e tabata un reto. Awor no mas, pero Ok. e tempo ei si. Duidelijk. Pero tambe e nivel di edukashon ku ta ku bo ta haya einan e ta pidi e ta pidi hopi mas di bo pasobra e no ta bo idioma e no ta bo lugá pero bo mester sa tur kos e e ta hopi i si nos wak e di tres tabata Sosiedat. Sosiedat mi ta kere sosiedat e tempu ei ora mi a bai hopi hende tabata manera huh dikon e ta bai el a kaba EPB e no ta supos di bai mi no mi no tabata prepará dor di sosiedat mi no tabata prepará at all. Pa pa e stap ei. Mi ta kere e e e e at all. Ok. Pero e formacion di mas importante eigenlijk, cu ta esun cu bai na bo hogar toch a forma bo cu bo por a para riba bo pia na Hulanda. Awor mi ta imagina cu tin hopi studiante cu no tin esaki of no a pasa den esaki etcetera. Anto bo no ta para keto hopi biaha na e hecho cu pa hopi di e studiantenan aki soña cu e algo ei ta un kos, dus e ambishon, e deseo, etcetera, i bib'é Ta un den, den otro. karni propio ta un otro kos. Realidat ta dal bo, i mentalmente kisas varios, i esaki no ta basá riba data, pero mi por imaginá ku mentalmente por ta hopi no ta kla pa e, e, e eksperiensia ei pa ta riba su mes, etcetera. I, ok, mi ta cuminsa drenta un tiki pa bayendo op e direccion di bo iniciativa, pero mi ta bay warda esey pa despues di commercial break. Kico nos por haci miho pa prepara nos hobennan of pa prepara nos ciudadanonan desde un edad hopi yong, cu ora yega e momento cu nan ta dicidi, ok, mi ta, mi ta bay ta independiente, mi ke sali for di Aruba, por ehempel, bay sigui mi estudio, kico nos mester haci miho pa nos hendenan por ta gewoon miho prepara, ta mas independiente suficiente y tin un mindset mas mas mundial te hasta, no? Dus cu tin hende ta pensa cu e grensnan geografico di Aruba te te esey, te esey ta nos mundo, pero nos no ta pensa como un world citizen, por ehempel. Ki nos mester haci miho segun bo opinion? Mas e ta interesante, pasobra cu mi kier reacciona un rato, si bo permiti mi. Claro, dal bay. Riba e tres factornan cu bo a menciona. Tin studiante, mi ta topa anan awo tempo mi mes ta studiante, mi ta topa hopi compañeronan y awo cu mi ta docente na hogeschool, mi ta topa nos muchanan tambe di un otro forma. Y tin di nan ta prepara manera ami. Mayornan, famia ta asina train nan cu nan ta nan por wante. Tin otro cu nan tin famia y sociedad nan tras. Bo a caba VWO, bo a caba HAVO, bo por. Pero ta falta algo. Tin otronan cu nan, door di nan estudio, nan school, nan ta asina fuerte, pero toch falta algo. Dus mi ta bay back na bo pregunta awo, cu tin, bo tin diferente factor. Y nos muchanan merece ta prepara riba tur e factornan, riba tur e pidanan. Anto no ta tur tin esey. Dus pa bay back riba bo pregunta, oké, kiko nos muchanan mester pa ta prepara y full cla si nos wak na nos manera di ta den e sociedad aki, con nos ta lanta nos muchanan. Pa cuminsa, bo papia awor di e cifranan, statistieknan, nos muchanan eigenlijk, of mi ta bisa nos muchanan, pero nos studiantenan di isla en general, na Hulanda, ta conoci eigenlijk pa ta, con nos ta bisa esey, cu nos no por expresa nos mes mucho bon, cu nos ta conoci pa ta hopi keto on the background y cu nos ta pidi, Really? y cu nos ta pidi ayudo ora e baca ya caba a hoga. Esey ta con nan ta conoce nos. Nos muchanan hopi biaha tin miedo pa trek aan de bel, manera nan ta bisa na Hulandes, na tempo. Dus e ora ey, si mi pensa e ora mi ta hala e conexion e ora ey na nos manera di lanta nos muchanan, pasobra wak na Hulanda nan ta wòrdu lantá, bo tin ku duna bo mening over tur kos. Ke muchanan ta lanta di chikito, nan mag di tin, nan mag di bisa kiko nan ta pensa I nos over. No ta asina akinan. I anos no ta asina akinan. Nan ta yega Hulanda, na Hulanda ta wòrdu expect di nan ku e docente ta puntra bo: "Wat vind jij hiervan? Kiko abo ta pensa di esaki? Kon abo ta pensa?" Nos no ta Bo mester skibi bo experiencia opi akinan. Exactamente. Bo mester skibi bo opinion over di tur kos. Bo nan ta siña bo diferente teoria, nan ta siña bo delaster un kos over di gran di tur hendenan ku a siña diferente kos. Pero si abo no tin un opinion, bo ta keda, bo ta stagna. Dus einan ta unda ku nos muchanan ta wòrdu mirá komo nan no ta durf di bisa algu òf nan tin ora nan ta bisa bo sí, pero eigenlijk nan ke bisa bo nò. I hopi biaha kos no ta bai bon òf nan ke kambia di un opleiding òf e opleiding no ta bai bon i nan ta bai bisa un docente ku e kos no ta bai bon te ya ora kos no por wòrdu drechá mas. Dus si nos wak na nos manera di lanta nos muchanan, nos manera di kres, pasobra mi ta un pedagoog tambe, dus mi ta wak den e manera ei tambe, ekspreshon ta hopi importante. Nos siña nos muchanan ekspresá nan mes, papia, i duna, ya, i splika nos i bisa nos kiko nan ta pensa pa nan por uit nan mes. Wow. Esaki pa mi ora tin yen di zijtakken. Te imagina kiko boso, nos publico sinta presente kinan ta pensando. Un kos ku a bin den mente ora bo a bisa esei. I e por zona masha, masha simpel, pero na 2020 ku nos a traha riba un documentario di Padu Lampe, nos a wòrdu rekordá ku e himno, ku e tempu e tabata djis un kansion. Aruba Dushi Tera. Tera. 70 aña pasá, aña 1952, a wòrdu trahá dor di Padu ku Rufo, i nos tin e video di Padu ekspresando esei, pasobra nan tabata haya ku nos hendenan ta muchu tímido. Anto e kos a sende un lus den mi mente ora bo bisa esei. Dus ku eigenlijk nos no a kambia muchu. Nos ta hopi tímido, nos no ta ekspresá nos mes. 70 aña despues, it's the same. I otro ta ku bèrdat, ora bo ta puntra bo mes, pero dikon nos hendenan no ta ekspresá nos mes? Dikon nos hendenan, mi no ta bay papia di polítika ku bo, pero No. when it comes to politics, dikon nos no por ta mas krítiko? I ta oké pa nos ta krítiko, ta objetivo. oké pa nos ta Ta objetivo i objetivo. kuestioná. Sin ningun emocion. Ta pasobra nos no a wòrdu lantá asina. Dus algo tin ku. Pero esei ta juist exactamente locual ta wordo expected di nos muchanan si na Hulanda. Na Hulanda e expectativa ta pa bo ta objetivo, pa bo ta kritisch, bo mester por ta kritisch y e Hulandesnan por ta hopi kritisch y nan por bisa bo gewoon de la nan por wak algo cu ta super bon y ainda nan por saca algo cu por. Cu por haya un mehoracion. Y e no ta pa insulta. E no ta insulta y tur hende ta tuma ok, oh dankjewel. Danki pa bo feedback. Y esey ta worde expect di nos muchanan pa nan por duna feedback, pa nan por duna nan mening, pa nan por comparti locual nan ta pensa di berdad en bes di bisa si pero eigenlijk nan kier men no. Pues na mesun momento e nan ta pone cu na Aruba y eigenlijk na Hulanda problemanan ta escala manera cu bo a bisa pasobra bo no ta expresa. No. Y nos tin, bo ta wak studiantenan ku ta ekspresá nan mes, pero hopi biaha ta nèt muchu lat, òf nan ta hasi na un manera ku ta nèt sali nèt na malu, ke ta bai na nèt na un otro banda. Ki ta e mihó konseho eri ku bo por duna na un na un, mi no sa si mi lo puntra bo na un edukador òf na un na un na e sosiedat aki For, for di e perspectiva cu abo ta mir'é. Pasobra bo a lanta akinan, pero bo tin 13 aña bibando den un cultura diferente. Caminda cu e ta wòrdu sperá di bo cu bo ta expresá, cu bo ta critico, bo ta objetivo. Ki, ki critica constructivo bo por duna sociedad Arubano e ori? Mi ta kere cu e ta un, e ta un pregunta hopi Hopi interesante. Y ta algo cu bo sa, ma pensa hop, mi ta pensa hopi erover, no solamente como Arubiano, pero tambe como docente di pedagogia, pero tambe como pedagoog mi mes. Mi ta kere, wak, na Hulanda e situacion ta asina cu muchanan mag di basicamente dicidi hopi. Ok, si e ta traha pa nan, fine. Pero esei no ke men cu nos mes haci esaki kinan. So anos ta Aruba, anos no ta Hulanda, nos no ta copy paste. Nos tin nos mesun manera, nos mesun cultura, nos hendenan ta con nos ta y esey ta haci nos bunita. Pero si mi ta haya cu nos tin mag di yuda nos muchanan un tiki mas, nos hobennan, nos muchanan siña expresa nan mes, no solamente haci yamadanan na radio, ke tipo di cosnan ey, pero siña nan di chikito con pa dor por medio di arte, por medio di drama, por medio di pintura, musica, Siña nan na un manera hopi, kon bo ta bisa, ku un drèmpel hopi abou, kuminsá hopi abou kon nan por ekspresá nan mes i bisa di bèrdat kiko nan ta sinti, pa ora nan yega asina leu ku nan tin e toolsnan i pa nan por a hasiel algu di nan mes, kon nan por ekspresá nan mes i kon nan por duna nan opinion na un manera objektivo, ku palabranan nèchi, sin ofendé ningun hende i asina bo ta yuda bo mes un pais bai dilanti tambe. Nice. Ta algo pa traha riba. Ta algo pa traha riba. Tuma su tempo, pero Hopi tempo, pero nos tin, mi tin speransa. Ok. Bo ta mira bo mes den futuro biniendo bek E dese bo isla? E deseo ta ei. E deseo, e ta un, e ta un gran deseo di mi pa bin bek. I ya, ok, bo tin varios factor pa considera, no? Bo tin Sigur. Bo tin bo famia einan, bo tin tanto aña cu bo a build up un carera na Hulanda. Y papiando di carera, yo si bo bin bek tin Bo ta kere lo tin algo pa bo kinan? Wow, Edjean. Paso bo, eigenlijk, oké, wak. E, e vakantie aki, mi no sa kon hopi bo observa, pero e cultura ku bo bai laga atras, ta e mesun cultura ku bo bin encontra awo? Ta meskos, ta pió, ta mihó? Bo sa, Bo ta wak bo mes bibando? Sí, mi ta wak mi mes bibando kinan. Oké. Aruba ta, Den e cultura aki, oké. Den e bon, den e malo, den e dushi, den e bunita i tambe den e difícil. Oké. Mi ta, mi ta stima i aseptá Aruba manera ta. Semper. Okay. E ta mi cas. Pero cu nos tin trabou ta berdad. Dus mi ta mi ta mi ta sinti esey den bo pregunta. Um, mi mi deseo pa bin bek tey. Mi tin hopi cos pa considera. Ta berdad. Um, y e pregunta di mas grandi ta, um, ami sa di hopi hende cu lo kier bin bek. Pero e pregunta ta si tin luga pa nan. Y no cu si tin trabou pa nan. Pero tambe si tin lugá pa nan di bèrdat, i kesei mi ta mi kier men pa nan por di bèrdat bisa i yuda e pais aki ta ekspresá nan mes pa bisa kiko nan ta wak. I es no ta tur ora tin lugá pa esei, anto esei ta hasi difísil. Kon grandi e grupo ki ta? Ku bo sa, ku bo ta kombersá kuné òf Ku ami konosé. Wak, bo sa, mi konosé hopi hende ku tin hopi aña yabou, tin ku tin 20 aña yabou, òf un tiki ménos ku mi nèt mesun hopi. Mi por, mi por papia ku tin ègt un grupo bastante grandi ku lo deseá di bin bèk, pero nan tin manera bo ta splika, nan tin nan bida yabou, nan a, nan a, nan tin un karera, nan a haya yu, etcetera. Pero na e otro banda tambe nan tin un, un, un tipo di miedo pa si nan ta wòrdu aseptá. Ku nan bista wak nos muchanan ta wòrdu mandá afó, no ta no ta no ta importá na unda, nan ta wòrdu mandá afó pa bai studia, pa hasi nos pais, pa pa bin bèk pa yuda nos pais, tòg? Esei ta e esei ta e pensamentu ku nos tin tras di dje. Kual ta algu hopi bunita. Si bo pensa erover e ta un e ta un mishon hopi humilde, hopi bunita. Pero e pregunta ku nos mester puntra nos mes ta, nos nos ta willing pa tuma e muchanan aki bèk ora nan bin bèk ku tur nan konosementu, ku tur nan eksperensia? Nos ta willing pa tuma nan bèk di bèrdat? Nos portanan ta habrí pa nan? Nos oreanan ta habrí pa nan? Esei ta e pregunta ku nos mester puntra nos mes. I tin un, abo por tin un kontesta pa e pregunta ei? Mi no tine kompletamente. Oké. Pero mi sa si ku no ta tur ora esei ta e kaso. E gran mayoria biaha, right? I mi ta mi ta djis imaginá atrobe mi no tin e statistik, mi no tin e data aki, kuantu nan ta ku ta deseá di bin bèk. Mi siña por. E lo ta den sentenares, e lo ta den miles ku ta ku ta bibando den eksterior ku ta deseá di bin bèk, pero ku ta hasi preguntanan válido. Lo tin trabou pa mi nivel di konosementu i preparashon akadémiko? Lo tin, manera bo ta bisa, lo tin espasio pa skucha i i anto p'e banda ei ami no a biba afó, pero p'e p'e pa e kontestá e di dos pregunta ei ami lo bisa ei djis disrupt, serio. No, gewoon disrupt. Mi ta fadá di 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 un kultura di silensio, di ku nos no ta ekspresá nos mes. It's it's okay, manera bo ta bisa no, i ami no a lanta, mi no a ègt mak mee kultura hulandes. Pero ta yega un punto ku nos tambe den e sektor ku ami ta parti di dje, sektor kultural i kreativo, bo ta mira asina hopi kosnan ta pasa i ku bo ke mira kambio, pero keda keto no ta un opshon mas. Nos tin ku papia di e situashon. We need to talk about it, sino nos ta keda frustra, algun ta disidí ku nos ta bai, algun ta disidí ku nos no ta bin nunka mas. Sí. Anto, e ta doloroso pa wak. Bo ta pèrdè eigenlijk e, e. E esensia di bo pais. Korekto. Kual ta su hendenan. I, i e kapasidat einan ku bo por sigui build bo, bo nashon kuné, e ta bai, e ta sigui konstruí un otro nashon, aportá na ekonomia di un otro pais, aportá na desaroyo sosial i kultural di un otro pais. Eksaktamente. I nos mester di nan. Eksaktamente. Pero kiko tin en place pa nos? Ta un kombersashon ku nos por nos por hiba pa hopi rato, pero debí na e inkietut aki, debí na tur loke ku Kayla ta eksperensiá, el a tuma inisiativa tambe pa kuminsá ku un proyekto hopi interesante pa yuda nos hóbennan aun mas den nan den nan biahe, biahe di bida òf den nan eksperiensia pa nan por desaroyá nan abilidatnan komo studiante, komo ser humano i despues di e break komersial nos a bai papia di di e inisiativa hopi interesante aki. Pero promé ku esei mi ke rekordá bo riba un inisiativa ku ta bai tuma lugá dia seis di ougùstùs den Cage Night Club ku ta un otro Back to the Sixties and Seventies dance party ku e band Back on Track. E ta kuminsá nuebe or di anochi, ta terminá un or di mardugá, 35 florin so pa entrada. Bo por komuniká na 569 5442 pa bo por ta parti di e e bèk den tempu aki, back to the sixties and seventies. Djasabra seis di ougùstus den Cage Night Club. Cage ta keda nèt den King Plaza, banda di Taco Bell Sasaki. King Plaza Mall ta riba Sasakiweg. Pa esnan ku tabata puntra nos biaha pasá ta unda ta keda. Despues bo ke disfruta di Back to the Sixties and Seventies, nos ta warda bo den Cage Night Club djasabra seis di augustus. I tambe nos ta na kaminda pa e obra teatral Amiganan pa Semper, ku ta bai tuma lugar dia dos i tres di sèptèmber den Kas di Kultura. Entrada solamente 25 florin. Bo ta mira riba Nilka Franca, Lilian Pieters Malenberg, Amy Richards, Meredith Rafael i tambe Faridi Dau komo e protagonistanan di Amiganan pa Semper. Jason Cruz, Isfael Leidens i ami tambe lo ta parti di e obra teatral aki. Pa promé biaha mi lo ta presentando den e den un obra teatral, aktuando, sorry, aktuando manera Amy di ku mi den un obra teatral. Bo por haya bo karchi na Superfood, na Checkpoint Color, na Plaza Bookshop i tambe na Kas di Kultura pa 25 florin. Mi no tin e flyer mi dilanti, Amy, bo abo ta wak e numero? By the way, Amy ta ei presente cu nos tambe awe. Si bo kier reserva, ah, ta mi dilanti e tele, 566 37 diesun. M'a bisa bon? Ta mi dilanti grandi riba big screen. 566 37 diesun. Si bo kier bo karchi, pa nan deliver pa bo, pa nan reserve, shownan di berdad mi ta recomenda bo pa bo tei, pasobra e obra aki ta echt algo fenomenal, cu bon actuacion. Pues uh, percura pa bo t'ey 2 y 3 di september den Cas di Cultura. No bay niun camino, djis nos ta bek. Nos ta back. Danki pa sigui hunto cu nos. Danki na tur esnan cu ta mandando mensahe via WhatsApp, cu ta den sintonia. No necesariamente haciendo pregunta, pero nos ta gradici si pa e mensahenan aki, pa e saludonan aki. Y un di e comentarionan ta bisa tema hopi interesante, nos no ta siña nos muchanan pa expresa nan mes y nos no ta siña nan reflexiona tampoco. Interesting comentario tambe. Danki na meneer Rodulfo pa ta den sintonia. Danki na Arelis Peña, na Rita Thomas cu ta on cu Elgin tur nos edicionnan, na Carla Martinus tambe y na tur esnan cu ta mirando. Awor y prome cu e pausa comercial, mi a menciona cu Kayla a tuma un iniciativa propio pa no papia so, pero pa walk the talk. Mi ta encanta conversa cu hendenan cu ta walk the talk, cu no no ta djis sea Facebook warriors so, of den bo caso mi no sa ni si bo ta Facebook warriors, bo no, bo warrior bo no ta. I don't like, mi no ta gusta experiencia hendenan cu ta para wak. Mi ta gusta manera nan ta bisa experiencia hendenan cu ta arowak. E ta djis un expresion di hendenan cu eigenlijk semper tin opinion pero nan no ta walk the talk. Y semper ta un placer di por conversa cu hendenan cu ta echt tuma accion y no ta solamente duna opinion etcetera. Anto den e caso aki Kayla a mira un necesidad y Kayla a a tap into su mesun su mesun capacidad, su mesun conocemento, su su mesun experiencia y asina a dicidi di habri Macademy Student Success. Ma esaki hopi interesante, mi no sa di e detayenan, e ta bay conta nos awor aki di e detayenan di Macademy Student Success, pero mi por imagina si cu esaki ta sirbi como un iniciativa pa asisti e studiante di e miho forma posibel p'e por adkeri e conocemento, e hermentnan necesario pa e por ta mas exitoso den su estudio na Hulanda. Exactamente. Dicon Macademy? E nomber of e dicon a lanta iniciativa? Nos ta cuminsa cu dicon a lanta iniciativa. Pasobra dje mi ke bo conta mi dje nomber eigenlijk. Bueno, iniciativa a bin pasobra mi a wak manera bo ta splica e necesidad. Mi mes a mi mes a experiencia e necesidad tempo cu mi tabata studiante y mi no por, manera mi a splica mi no por a bati na porta di ningun hende cu solamente esun di mi mes of esun di mi mayornan. Wow. Dus Mi mi ta hopi konsiente di nos studiante i nos muchanan ku tin e mes ku ta den e mesun situashon. Mi sa ku tin hopi ayudo eyfo. Mi sa ku tin hopi organisashonnan chikito, plataformanan chikito ku ta bezig i mi ta haya esei mi ta atmirá esei pasobra nan tambe ta gewoon hasi i no papia pasobra nan tambe ta wak e nesesidat grandi ku nos tin akinanan. E ta asina ku nos si nos papia di sifranan i statistikanan 70 pa 60 pa 70 por ciento di nos muchanan ta caba school. Dus bo por wak pa Caba aña school na Hulanda. Hulanda. Si nos wak tur aña tin 200, 250 mucha ta bai Bai, Hulanda. Di, di Aruba so. Kòrsou tambe tin 200 pa 250. E islanan bes, kual ta Bonaire, Sint Eustatius, Sint Mar, Saba i Sint Maarten tambe ta apart. Nan tin gruponan mas chikito. Nos isla huntu ku Kòrsou ta e esunnan di mas grandi. Pero nos muchanan, bo tin ku wak asina un den dies ta kaba skol. Dus si bo tin 250, What? Sí, si bo tin 250 mucha ta bayendo Hulanda, e statistiek ta bisa bo ku den e ultimo 15 pa 20 aña un den dies ta kaba skol. Ok. Den 4 aña of gewoon in general? In general. I kuanto di nan statistiek ta bisa ku ta bai ku lening? Tur. Tur, praktikamente. Tur. Bo, So algo no ta bon eigenlijk, e ori? Kiko no ta bon? Esei ta pregunta ku eigenlijk mi ta kere ta algo ku mester wòrdu hasi. Mi ta kere un por ta un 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 research mas deep, mas ku klaro. Pero mi ta kere ku nos nos mester wak ègt gewoon kon nos por yuda nos muchanan pa yega ègt na un mihó manera. Pasobra si nan kaba skol mes no ke men nase den kuater aña. Hopi bia nase den 6 aña, 7 aña òf mas largu. Tambe nos ta mira ku e studiantenan ku bai studia afó ta kambia di nan estudio. E promé aña nan ta kis un estudio, nan ta bayendo Hulanda. Ku nan ta pensa, ok, mi a kaba tal kos, mi ke bai hasi esei. Nan ta kere ku nan ta kis pa un opleiding ku ta lokual ku nan kier. Una bes e opleiding kuminsá, nan ta realisá e no ta. Bo ta wak durante winter, nan ta kuminsá ku yen di gana. I esei semper ta kibra mi kurason un tiki. Mi ta wak nan ta kuminsá ku yen di gana na sèptèmber. E dianan ta birando skur na òktober, novèmber, desèmber. Winter ta drenta, no tin solo básikamente. Nan no ta bin skol mas. I pa despues ora solo kuminsá sali bèk na aprel, bo ta wak nan, anto nan ta bin bisa bo ku e opleiding no ta pa nan. I ora nan ta hasi un switch di opleiding, dus bo ta haya tambe ku muchanan ta bin bèk Hulanda despues di bin bèk Aruba, si nan bin bèk Aruba, despues di 8 aña, tin ora 9 aña, pasobra ku nan ta kambia di opleiding. Pasobra ku nan espektativa di opleiding no ta klòp ku lokual nan ta kier of expect. Dus kiko ta pasa ku mi ta kere mester un onderzoek hopi mas thorough, mas grandi, pa wak echt gewoon den kabeinan fini kiko ta kiko dikon e ta asina. Pero mi ta kere tin hopi aspektonan ku ami si a yegi wak ku e toolsnan korekto, manera mi a bisa ekspresá nan mes, por reflektá, ta objektivo, sin tene miedo di hurt ningun hende su feelings, por duna feedback, pasobra esei ta wòrdu, esei ta lokual ku nan ta expect si di nos muchanan, ku bo por hasi esei, pasobra bo koleganan di klas ta hasié, pasobra nan a wòrdu lantá asina. Esei ta hunga un ròl, no geef aan ku un opleiding no ta pa bo. Hopi biaha nos ta wak tambe muchanan, wak, Edjean, bo sa mi ta bisa un kos hopi honesto. Tur hende, tur hende, tur mucha, tur hóben tin derecho riba edukashon. Pero esei no ke men ku tur hóben i tur mucha kier studia afó. Hopi biaha bo ta wak muchanan ku ora e momento duronan bin, pasobra na Hulanda bo ta bahaya bo ku momentonan duro. Ora e momento duronan ei bin, bo tin ku pensa den bo kabes, pakiko mi ta kinan? Pensa pakiko bo a bai, pakiko kiko bo kier, dikon bo ta einan. I si bo pensa, ok, mi ke siña esei, mi ke bira esei, e ta wanta bo, e ta wanta bo na bida. E ta pone bo bek, bo ta sinti bo heimwee, bo ta deal ku bo doló, bo ta papia ku famia, bo amigonan, pero bo ta kòrda wanta un rato. Ami ta ta kier esaki, ami a kis pa esaki pasobra mi ke bira tal kos, mi ke siña tal kos. Anto esei ta pone bo subi e trein bek, e trein di bo estudio. Pero si eigenlijk den internamente den bo kurason abo no tabata kla pa bin pa bai Hulanda, abo eigenlijk no sa sigur kiko bo kier, bo a kambia kaba di diferente opleiding, òf si bo ta bisa, ok, mi ta mi famia ta expect mi pa hasi esaki pasobra mi a kaba havo, pasobra mi a kaba vwo, anto e momento duro yega, anto bo bai puntra bo mes, ki mi ta hasi kinan? Anto bo no, anto e motivashon no ta bin di paden. Bo ta kai. Bo ta kibra. Ja, ere bo no ta un di e diesnan. Ere bo no ta un di e diesnan. Ja. Anto e einan e gana di bo ta kuminsá pa krea algo pa asistí den e proseso di Sí, pa e ku nan por preparashon. Logra mas pero pa ta mas eksitoso. Pero eri kiko ta ègt lacking den e preparashon aki? Lagando un banda kon sosiedat a Mi ta prepará kere nos, pero mi ta kere no tin un sistema. Mi ta kere In place? No, mi ta kere wak nos tur por nos tur por traha un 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 handboek, un un buki di guia kon bo tin ku schrijf in, kon bo tin ku Correcto. kon bo tin ku hasi tur e papelitosnan. Paso na Hulanda, Hulanda ta un pais di papeleo. Tur dia bo tin un un karta den bo den bo brievenbus ta warda bo pa bo hasi algo. Esei tur hende por splika bo. Ja. Esei ta no problem. Pero ora nos ta papia di toolsnan, toolsnan interno kon pa Kon pa eigenlijk kon pa kon pa ta bo mes, kon pa buska bo kaminda, haya bo kaminda na Hulanda. Oké, e opleiding no ta pas ku bo. No warda te ora solo sali bek despues di winter pa bisa esei. Bisa esei na òktober, bisa esei na novèmber, bisa na sèptèmber. Ora bo a realisá kaba esaki no ta pa mi, bisa algu pasobra por ta tin oportunidat pa bo drenta un otro opleiding na febrüari kaba. Oké. Anto hopi mucha di nos mucha no ta hasi esei, anto nan ta warda, nan nan ta benta ful un aña afó kual ta kibra nan motivashon. Ja. I tambe ora bo wak ku ful un aña ta un aña di lening ku bo tin ku paga bèk. Ken e ta e ta e ta tempu balioso. Dus mi ta kere nos muchanan nos tin ku ègt wak pa duna nan e e toolsnan korekto pa ora e momento duronan bini kon nan por deal ku nan emoshonnan. Nan heimwee, cual ta algo cu ta, e ta djis bin, e no tin niun advertencia, e ta gewoon yega. Ora bo coleganan di scol ta bisa bo, ah si, ta, ta djabierna, ami ta subi trein un djis bai bishita mi famia. I, Abo no por i, haci esey. abo no por haci esey, pasobra No. bo tin cu subi un avion y e ticketsnan ta asina barata, y bo tin cu bula 8000 kilometer pa bo wak bo famia. Correcto. Anto, esey nan ta conan cu e por, e por trigger Heimwee, e por trigger emocionnan, e por haci algo cu bo emo cu bo salud mental. Eynan ta unda nos tin cu cuminsa, nos muchanan, eynan ta unda nos tin cu cuminsa paden y despues nan por nan por haya succes di pafo. Nos no por nos no por expect cosnan pasa pafo si paden no ta no ta den orde. Y y bo bo academy, dus Macademy, bo tine cuanto tempo caba? Ta algo, bo sa Edjean, mi tine den mi cabes pa añas. Okay. Pero ku mi a ègt kuminsá kuné ta básikamente dia un di yüli, dus. Oh! Resien! Resien, resien, resien. Tres, Resien. tres siman pasá? Oké. Nèt promé ku mi a bin Aruba. Oké, dus ku, ku, dus eri ainda bo no a kuminsá ku, ku, No. ku e proseso di, di No, duna no, guia, etcétera. No, mi ta den e proseso awor akinan di Crea, mi ta gusta crea hopi cos, dus mi ta bezig ta creando, mi ta trahando hopi duro ariba hopi cos, dus un cos si cu mi tin ta cu mi tin un mi plataforma e ta chikito ainda pero e ta bayendo y eynan caba mi ta hayando hopi pregunta, pregunta tips pa otro di di ex studiantenan pa studiantenan nobo, dus e ta cuminsa rol y mi ta djis wak unda e ta bay. Y kico ta e meta? Meta principal? Mi meta principal, wow, esey ta wak mi academy mes en general ta algo cu ta bira mas despues mas grandi, pero si nos wak na nos studiantenan, mi meta ta pa nos muchanan ta mas miho prepara, no solamente prepara, pero pa nan ta sinti nan mes empodera suficiente pa nan por haya nan camino na Hulanda y pa por pa por survive na un manera healthy, un manera saludabel. En bes di pusha emocionnan abou, no papa papia over di cierto cosnan y ya, family pleasing. Macademy mi ta imagina tin di haber cu bo fam of no? Sigur. Ah, ok, Maduro Academy, Macademy. Si. Ok. E tin di haber cu mi fam, eigenlijk e tin di haber cu mi yu homber su nomber, su nomber ta Melio, dus m'a pone. Con su nomber ta? Melio. Melio? Mhm. Ke esey ke men? E ke men orguyo. Beautiful name, Melio. Melio, Okay. danki. Dus m'a pone eigenlijk, m'a pone acad-, mi semper ta saka di academy, m'a pone su no, su letter M prome, m'a bisa, ah, Macademy. Despues m'a bin realisa, ey, mi fa-, mi dos famnan ta cuminsa cu MA. Anto m'a bisa, ah, mi ta laga asina. Awor considerando cu bo ta biba na Hulanda, eri bo idea ta pa vang op of duna duna begeleiding na Hulanda of pa bin Aruba pa prepara nan? Kico mi por imagina kisas? Bon pregunta. Mi, manera mas mi a splica caba anteriormente, mi des mi gran deseo ta na na pa bin bek Aruba. Den ki forma, Edjean, mi ta bisa bo honestamente, mi no sa. Okay. Cierta cosnan cu nos ta wak con e ta bay cana. Pero mi tin, manera mi a bisa, mi ta bezig ta creando algun cosnan cu mi no sa ainda den ki forma exactamente, pero mi ke bay duna si duna ayudo na nos studiantenan pa duna nan un hopi mas miho preparacion y pa nan por orienta nan mes miho ora nos wak riba e escoho di e escogencia di estudio. Tambe e momento cu nan haci esey mi ke lo mi ke yuda nan cu cu hulandes, cu kico cu nan mester. Mi lo ke yuda nan tambe cu echt gewoon e toolsnan di paden pa yuda nan cu ora e momento duro nan bin kico nan por haci y con nan por prepara nan mes prome cu nan haya e prome klap, a manera mi ta yam'el. Awo den henter e conversacion aki mi a puntra bo kico precies abo a scoge pa bay haci na Hulanda? Segun, no, segun mi cu no. Con e proceso tabata pa bo? Pa mi, wow. E prome aña bo a cuminsa cu algo, bo a sigui cune? No, ami a. Dus bo bay gericht specifiek pa. Si, manera un, mi no sa, mi a bay Hulanda, mi a bay, mi a wòrdu aseptá na un mbo school. Mi a hasi, mi a studia trahadó sosial. Mi ta un trahadó sosial riba mbo nivo. Riba nivel mbo, nivo vier. Mi a kabesá den kuater aña. Mi no a kambia di estudio. Mi a bai, despues di esei mi a sigui, mi a bai hasi pedagogiek. Mi a hasi, mi a hasi pedagogiek kuater aña. Tampoko mi no a kambia, mi a hasi den kuater aña manera debe ser. Mi a grada ku sifranan bastante haltu ku mi mi a spanta. Ku mi ta manera, ok, mi no a expect esei di mi mes. Vooral hopi, ya, e ta, mi a traha hopi duro, ban pone asina. I despues mi a haya, mi semper kier a duna les, mi semper kier a bira docente. Esei ta algo ku semper mi kier a hasi, anto mi a haya e oportunidat e ora pa pa hasi un di dos bachelor den un aña. E ora mi a bai p'esei i e ora mi a bira docente tambe. Dos bachelor? Si. Anto bo tin bachelor of Arts. Arts i Un bachelor of education. Education. Kiko segun bo e den tweede mavo a pone ku bo no kier a sigui of ku bo no ta ta? Tremendo pregunta. Mi ta kere awor ku mi wak bek, e tempo mi no ta sa. Awor ora mi wak bek komo un adulto, of ya, hoben adulto, i mi wak bek ku awor mi mes ta un dosente i mi ta wak bek via un otro bril, mi ta kere ta ta falta di guia pa ku mi emoshonnan, pasobra mi ta un hende hopi, mi ta papia hopi, no ta tin hopi komentario over di mi. Hopi ekspresivo. E hopi ekspresivo, anto esei no tur ora ta ta. Algu bon. No. Anto esei kaba a duna mi un un stempel, anto esei a hunga su ròl. I tambe mi ta kere e pa ta hopi honesto, mi ta kere e e kondishonnan, e kondishonnan pa ku edukashon, pa edukashon ku mi a risibí e tempu ei no tabata optimal, pa ta hopi honesto. Ok. Bo sa dikon mi hasi e pregunta? Paso nos nos ta lanta, ami sigur a lanta den e kultura ei ku eigenlijk ta krea e pensamento serka bo tambe. Mi ta kòrda ku aki tabata di tempu di basisschool, ku una bes un hoben bai EPB, that's it. That's it. Sigur, that's it. E ta e ta e pió edukashon ku un hoben por haya. Mi ta kontento ku e stigma ei a kita hopi sí. Sigur. Ku e ta pió edukashon, ku e ta pió nivel ku un hoben por bai. Anto ya, despues di esei no tin nada, e hoben aki no tin oportunidat p'e. Pero meskos ku bo, mi ta sigur ku tin hopi otro storianan asina, ku hobennan ku a kaba e skol aki tin success stories pa konta. Sigur. I ku ta ehèmpel eigenlijk pa otronan Sigur. ku e ta posibel. E ta posibel. Awor, bo ta bo ta papiando di Macademy i Prome ku entrevista mi a menshoná ku mi ta bai hasi e pregunta aki, ku tin otro inisiativanan eigenlijk ku ta wòrdu tumá di otro personanan ku tambe ta ta purba for di e e nesesidat di e hóbennan i for di e falta di, I don't know, falta di un sistema in place ku por asistí e hóbennan aki di e forma di mas optimal posibel na Hulanda. So mi ta keda wonder, oké, Aruba Huis suppose di crea algo y dicon no ta crea algo. Mi no sa kico ta e taak di Aruba Huis precies. Mi ta pensa cu lo ta algo asina tambe. Si no lo, I don't know. Pero eri bo tin un organisacion manera Kompas. Cu mi a experiencia tres, cuatro aña pasa ongeveer. Pero mas bien di a bishita e, e, e ultimo dia di e, e workshop. Por a canta un cantica pa e hobennan y ya, mi ta hasi pregunta. Bo ta wak cu bijvoorbeeld pa loke abo ta bay ofrece boso lo complementa otro? Bo, bo ta haya importante kisas pa boso colabora cu otro? Bo sa, Edjean, e ta un bunita pregunta pasobra cu Pa ta honesto mi no sa den detayes chikito kiko precies nan ta hasi, pero locual ami ta wak online, pasobra mi mi ta follow nan, mi ta haya locual nan ta hasi ta tremendo y mi ta admira cualkier hende cu ke yuda nos muchanan, ke yuda nos studiantenan, pa mi ta pa mi eigenlijk ta sigur nos lo complementa otro, mi ta kier den ki forma ke por ta y mi ta kier tambe colaboracion semper ta algo cu nos por papia erover, ami no mi portanan semper ta habri pa tur cos, tanten cu nos mision y nos metanan ta comun, mi ta bisa. Um, pero mi ta haya local nan ta hasi ta hopi um, di, ta di admira y mi ta kere um, pa, pa, pa mi e ta mas ora mi wak na Academy Student Success, a no, a mi ta focus ariba dje no solamente como mi experiencia como studiante mi mes, pero mi ta wak tambe di e otro banda cu awo mi mes ta den esa e stoel sinta como docente. Dus mi tin, mi ta, mi a experiencia di un banda, I awor mi ta wak di e otro banda di mi profeshon. Anto esei ta e, mi ta kere portá e diferensia. Esei ta algu ku mi ta soponé, no? Pero e ta interesante i nice pa skucha ku tin tin espasio pa, bo sa, gana pa kolaborá, pa kooperá ku otro. Sigur. Pero den tur esei, Kayla, bo tin djes tres aña na Hulanda. Kasi, si. Kiko ta e e doel di Arubahuis, segun boso ku ta biba einan? Wow. I kon tin hari mihé ku ta biba? Wow, wow. Ah, mi no, mi no a biba na Hulanda i mi a eksperensiá Arubahuis na 2007, mi a kanta den Arubadag. Ma, ma sera konosí ku e, e, ku e gebou i ku algun trahadó, pero bo sa mi nunka a hasi e pregunta ei. Kiko eigenlijk ta, ta representá e, e, E ta representa e, e, como ta bisa? Kiko ta e palabra? Nos comunidad eigenlijk. Na Hulanda, ta suppose di sali na defensa, I guess, di comunidad, Sí. asisti den, den. Bo sa, pa ta honesto, mi mes no sa eigenlijk riba preto cu blanco kiko e, e, e funcion ta. Pero mi djis sa cu, ok, Aruba Huis t'ei. Mi sa cu ora nos studiantenan bay Hulanda, nan ta haya Mi ta papiando di e bursalenan, no? Correcto, E sí, bursalenan sí, sí. ta haya guia di Arubahuis. Free movers no ta haya hopi guia of ya ami nunca no a mak mee, por ta awo si. Ami en todo caso no nunca a mak mee cu un free mover ta haya guia. Guia. Free movers nan ta eigenlijk nan ta nan ta manera nan ta bisa na ingles nan ta lay low, nan ta hasi nan mesun cos. Dus e bursalenan ta haya hopi guia, ora nos ta papia tambe di Aruba lening, nan ta yuda bo cu te un ya nan ta yuda bo ku lokual nan por. Paso Ok. klar Hulanda ta keda Hulanda i nan tambe tin ku nan tambe tin nan sierto limitenan. Pero esei ta lokual ku ami sa. Ami mes a haya ayudo di Arubahuis pero ora mi a kuminsá mi opleiding, mi bachelornan. Ok. Promé ke esei no. Promé ke esei no. Pero ora mi a yega na mi bachelor ya mi ta ta basikamente eigenlijk Ja. un veterano. Bo bo entorno di lokalnan ku bo ta kombersá kuné, mi no sa kon grandi e ta, ku ta biba na Hulanda. Kiko ta e persepshon di nan pa ku Arubahuis? E ta e ta fulfill its purpose? E di bèrdat ta sali na interes di di Arubiano? Mi Manera mester ta? mi ta lokual bo sa tin ora e e e komo ta bisa e zonidonan ta diferente. Ok. Dus Tin ku si tin bon eksperensia, tin ku Exactamente. no. I Ok. tin ku no. I mi sa un kos mi sa si ku tin tin hopi Como ta bisa hendenan ya personanan cu ta guia e studiantenan cu ta haci cu hopi amor Ok. pa e studiantenan. Cu ta traha na Arubahuis. Nan mi no sa si nan ta traha, mi no sa si nan ta como ta bisa vrijwilliger? Oh, Mi no ok. sa, mi no sa den ki forma esey ta pasa, pero mi sa si cu tin hopi hendenan cu ta guia nos studiantenan via Arubahuis cu ta haci cu hopi amor y cu hopi Ya, ku hopi, ègt ku hopi amor pa nos, pa nos studiantenan. Dus e, e, e lokual ami ta skucha ta hopi diferente. E ta varia E ta hopi. varia I bo no hopi. sa e reinan si tin un pòt speshal ku e fondo ta wòrdu dediká na e tipo di asistensia, Sia. formashon, of bo no Eksaktamente. sa. Mi Oké. no sa. Esei Pero e ègt ta algo ku ta nos lo worth. tin di bai purba find out. Si, e ta algo ku ta definitivamente worth it pa wak. Oké. Pa wak, si. Esun ku ta buskando guia, si si e ta deseá, i segun mi e grupo di Bersalen eigenlijk no a sali ainda pa Hulanda, tòg? No, nan ta bai segun mi segun mi dia un i dos di augustus nan ta Oké. buka. Kon nan por kontak bo? Wèl, nan por wak riba Instagram. Oké. Riba Instagram nos tin nos tin un account, e ta yama let manera bo ta skibié, Macademy punt studentsucces. E nan bo por haya nos. Nos ta un comunidad chikito ainda, pero join nos. Academy punt Punt student student success. Ok. Alright, m'a share, m'a like, m'a like bo page. Thank you. Nos ta, nos ta un comunidad chikito ainda. Pero um, Ah, helping Dutch Caribbean students find their way in the... Yes. Okay, dus Mi tin- Aruba, Kòrsou, mi Boneiru, tin, best. mi tin algun grupo, mi tin un grupo chikitito di SS, Kòrsou. ok, SSS, aha, ok. Mi tin un grupo chikito di Kòrsou, dus tambe ku ta yuda mi òf ku nan ta manda mi tips, nan ta manda mi pregunta. Dus nos ta gewoon anybody is Workshop welcome. coming soon. Sí, mi ta tin un workshop planeá, Ah, ok. pero esei a Pero bo por keda hasi ainda. Who knows? Who knows, Edjean? Si pasobra mi haya pregunta about this, mi haya un par di hende mas, mi lo zet e door. Ok. Um, un, un pregunta hopi interesante ku tin kinan pa hasi bo. Si bo tabata minister di enseñansa na Aruba, kua maneho bo lo implementá pa trata na yuda studiantenan preparando pa bai studia afor? Wow. Um, bon pregunta. Mi ta kere, sa, manera mi a bisa, nos mester pa kuminsá, no ta tur mu tur mucha tin derecho riba edukashon, pero no tur mucha ke bai studia afó. Dus nos mi ta kere nos mester ta, komo minister ami lo kier ta abogado pa e studiantenan ku ta bisa mi ke tuma un aña òf pa realisá kiko mi kier promé ku mi tuma e desishon. Pa asina nos manda muchanan afó ku ta ègt prepará i e muchanan ku ta ègt bisa mi ta committed, mi ta hasi e commitment aki, mi ke bai studia afó, mi ta kla p'e, mi ta kere pa nan komo si bo ta wak asina via minister di enseñansa mi ta kere ta hopi importante, mi ta kere ta hopi importante pa pa percura pa no solamente yuda nan ku e kondishonnan, schrijf in, kon bo ta regel bo papelnan, etcetera. Eseinan ta konan super importante pasobra si bo no hasi bo ta haya bo den problemanan grandi. Pero manera mi a bisa un bia mas pa wak paden. Pa yuda nos muchanan ku ora momentonan bira duru kiko nan tin ku hasi. Kon nan tin ku deal ku nan emoshonnan, kon nan tin ku papia, kon nan tin ku sera nan mes un grupo di famia nobo afó, leu for di kas, i buska nan manera nobo pa deal ku e bida nobo ku nan nan tin ku bai adoptá, basikamente. Dus. Ok. Bo, pero el ta un, si bo haya oportunidat pa e puesto ei, ta un puesto ku bo lo tuma? Mi ta tende un siki tras pa mi, mi no sa. Ey, y, y por cierto, Torli, Mi no sa. Algo Mi no sa. totalmente diferente, pero ya, tin di haber eigenlijk cu, cu gobernacion di pais. Abo ta un cu ta kere cu, cu personanan cu a nace na Aruba bibando den exterior, mester tin, tin nan derecho di vota ora tin eleccion kinan? Sí y no. Ok, dicon sí? Sí, pasobra cu mi ta kere cu nos mag di bisa locual ta pasa cu nos pais. Ok, y no? Y no pasobra cu bo ta kies pa biba afo. Ok. Pero tambe, pakico tambe no? Tin dos motibo. Un, pasobra bo ta kies pa biba afo. Y dos, y tin ora bo no ta kies, tin ora bo tin cu haci pasobra circunstancianan di bida. Dus e ora e ta bira un sí. Bo ta comprende kico mi ke men? Pero tambe no pasobra cu no ta tur hende ta sigui Desaroyo. e desaroyonan Ja. manera manera um, su bon suficiente pa haci e, e choice ei. Ok. Si mi ta mi ta dus mi ta bisa sí pa e personanan cu si nan no ta tin otro manera nan mester keda afó, sí. Y tambe pa e personanan cu mi ta bisa cu ta echt sigui tur cos, cu sa ki ta going on, cu ta comprende e dolornan di nos pueblo, e cosnan cu ta hunga, cu ta cu ta take place den den nos pueblo, sí, pa nan sigur cu sí. Pasobra mi sa cu nan lo por make un right choice. Algo pa pa debati ariba. Awor ki segun bo ta e cualidadnan cu un studiante echt mester traha ariba ora ta dicidi di bai bai studia afo? Cualidadnan propio cu e tin cu traha ariba dje, E tin cu mester desaroya. zelfstandigheid. Ok. Esei ta cuminsa na cas. Ora bo yega Hulanda no tin hende pa cushina pa bo, mama cu papa no t'ey. Mi ta bisa cos flat uit. Mama ku papa no t'ei. Bo kas ta bira sushi, mama ku papa no t'ei. Bo tin hamber, bo tin ku kana bai supermerkado den friu, awa ta yobe, skol no ta wòrdu kanselá, bo tin ku bai skol. No tin outo pa hiba bo, bo tin ku koi bus, fiets, tram, metro, you gotta do it. Dus perkurá pa bo tin, pa bo por traha un tiki riba bo zelfstandigheid. Pa bo sa, oké, ku bo sikiera sa ku ki kon pa hasi bo kosnan bo mes. Mi ta kere zelfstandigheid ta importante i tambe por regla bo kosnan. Regla bo cosnan ta hopi importante. Na Hulanda tin hopi cu e regla. Semper tin algo pa regla. Bo ta caba di regla algo, ta bin un otro. Y si bo no regla nan, bo ta haya bo cu consecuencianan basta drastico. Y esey ta jammer. Pasobra esey tambe bo ta mira hopi bia studiantenan ta bini y cu papeleonan cu tin mani tres luna benta somewhere cu bo por a take care di nan. Ami mes a yegi mak mei algo asina, cu mi por a take care di dje long time, lugar el a bira full un cos. Dus siña regel bo konan. En bes di laga mama of papa of tanchi of ompi of ken ku ta, oma ku opa, bai yena bo papel pa bo na na kami lugar ei? Censo? Whatever. Hacié bo mes. Ok. Alright. Nos a yega poko poko na na final di e show y manera ku ta e kaso ku mayoria di e shownan mi tin mi tin 20 fast fact questions ku mi ta hasi na mi guestnan. Segun mi Amy a bisa bo di nan of no, mi no a wak nan atrobe awe. No, I mean. Pero mi ta haya e prome extremely funny. Oh my God. Pero nos ta bay kuminsando, mi ta expect di mi guestnan ku eigenlijk nan ta duna un kontesta fast. Ok. Ok? Ok, ban pe. Ok, prome pregunta. Sea kritiko. Oh my God. Komo ta haya mi kabei? E ta bon, ta bon. Ok. Keda bisa mi ta pelon. Nta mi hasi pregunta, no e pa hasi. Ok, kiko ta e kuminda krioyo ku bo ta Falta un palabra. Gusta mas. Kushiná na Hulanda, mi ta kere mi pregunta lo ta. Us mi ta traha na Hulanda, ora mi keda Hulanda, ayaka pai. Ayaka pai. Interesting. Ok. Mi ta mi ta biba na Tilburg. Tempo na aya nos no ta haya e blachinan di banana. Mi Tilburg ta un tiki mas abou, anto ya, tiki mas boers. Nos no ta haya blachi banana. Pero mi kier a come ayaka. Mi kier a come ayaka. Anto bra mi ta traha ayaka pai. Ayaka pai. Ok, o ayaka pai bo ta traha, anto awor mi ta wak e pregunta. Oh oh. Eigenlijk e ta e kiko ta e kuminda krioyo ku bo ta haya mas falta di dje bibando na Hulanda? Piská. Hasá ku pampuna, funchi, sous kòrá, tiki aros ku banana hasá. Bo a ègt visualisá e kos ei. Bo wak den bo bista. Wow, bo por imaginá e plato ei. Ok. Si bo disidí pa biba na Aruba, kua ta e distrikto ku bo lo deseá di biba den? Santa Cruz. Ok. Y si placa no ta un, un thing. Un issue, na unda bo lo biba? Na Aruba. Na unda na Aruba? E E lo ora keda? E lo keda Santa Cruz. Sí? Sí, Ok. e lo keda Oh. Santa Cruz. Pero por ta un tiki mas den mondi. Tiki Ok, mas den mas mondi. den silencio, mas den keto. Sí. Ok. Ki bo ta scucha mas hopi di dje? Hamber of soño? Kiko a escucha mas dice? Hamber. Hamber, ok. Tin hende ta kere mi ta puntra nan si ta di nan mente of nan kurason. Ki genero musical bo ta asocia bo mes mas kuné? Reggaeton. Stop. Yes, ser That's zeker. not music. That's music. Anyway. Ok, reggaeton. Kon bin reggaeton? Mi no sa, mi ta djis, bo sa mi gusta, mi gusta baila, pero no mane, mi ta mane un hende ku ta baila den grupo of Okay. algo. Mi djis gusta move mi kurpa, anto mi no por, mi ora mi skuch'é mi no por para keto. Ok. Si bo mester pone un título pa bo bida, kiko esaki lo ta? Título pa mi bida? Crazy. Pasobra mi bida tin ora ta Crazy, gewoon, yeah, ok. tin ora ta gewoon crazy. Bo tin un tipo di ritual tur mainta? Dus sea ta skucha músika, meditá of hasi Sí. yoga, whatever. Mainta ora mi lanta mi no por, desde mi haña mi baby no por tur ora, pero mi ta purba di meditá sinku pa dies minuut. Prome Ok. ora mi lanta mainta. Ok. Mi tin ku Interesting. check mi mes prome ku mi por check ku otro hende. Ok. Kiko bo ta mas prepará p'e awor, kalor òf friu ekstremo? Kalor. Sí? Sí. Friu no. Friu mi nunka ta meta prepará p'e. Ok. No. Laga mi smelt. Wow, ok. Ki bo ta hasi durante bo dia òf oranan liber? Ki mi ta, mi ta, ki mi ta hasi? Eigenlijk den e temponan aki nada. Gewoon sinta i riba mi telefon. Ok. Sí. Mi telefon of famia, that's it. Interesting next question. Si bo por a nace bek y scoge bo bo gender, bo genero, ki gender bo lo scoge? Bo lo scoge pa bin bek como un ser femenino, ser masculino? Hende muhé. Hende muhé. Sigur, 100%. Why? Mi no sa. Mi ta sinti mi komo hende muhé hopi fuerte, hopi empoderá. Mi ta stima ku mi ta un hende muhé i. Nice. Mi no sa, mi ta, I love it. Kiko ta e mihó konseho ku bo yega di haya ku ta bale la pena sigui kompartí? E ta na hu, mi ta, mi sa bisa na hulandes. Ok. Anto mi ta bisa semper, mi no sa si, mi no sa kon mi bai bisa na papiamento. Nan ta bisa, doe niks, doe niks wat ik niet zou doen, dus doe alles. Dus no hasi nada ku ami no lo hasi, hasi tur kos. Beautiful. Ok. Next one. Esaki ta un, un pregunta pa bo scoge entre of e un of e otro. Ok. Roller coaster of merry go round? Merry go round. Dus pe banda mo ta dje extremo ei. Ok, bon. Kiko ta e, kua ta e lugar na Aruba ku bo no por falta di bishita kada biaha ku bo ta na Aruba, pero ku no ta bo famia? Un lugar? Rif. Semper. Mi, Kada biaha ku bo bin. Mi, yes, mi stima Rif. Full weekend of djis un dia? Un dia ta bon, pero mi, Ok. un dia ta bon. Ki kua ta e destinashon di vakansi ku ta riba bo bucket list ku ainda bo no a bishita? Hawaii. Nice. Hawaii. Bo tin mas? No, Hawaii. Number one, ok. Bo lo disfruta mas di un veggie burger of un meat burger? Meat. Meat burger. Ok. Um, Catwoman of Wonder Woman, kua ta gana un bataya? Wonder Woman. Wonder Woman, ok. Si bo por a kana rond ku un t-shirt ku un lema di bo mes riba dje, kiko e lema ei lo ta? Kiko e lema ei lo ta? Ami no sa. Mi ta kere, bo ski mi ta pensa di biaha aki ora bo bisa mi esei? Living la vida loca. Ok. Honesto. Living la vida loca. Honesto. Kiko ta, kua ta e snack local ku no por falta na un fiesta na Aruba? Pastechi. Danki. Dikon? Fou, algun hende ta bisa webo yena. E ultimo tabata un kroket. Kroket. Pero pastechi, anto e pastechi mester ta di kiko? Karni ku rasenchi aden. Dañami. No, el a dañami. Rasenchi. No, dikon? Mi no sa, e ta dun'e mane un twist. No, mi ta ku pastechi karni. Bon, e por ta keshi, pero e karni mester tin tiki batata den dje. Mi no sa, ma djis por be ku batata. Si, si. Pero rasenchi. Ma e visual, esei tambe ta mi ta visual. Wow, wow. Ok. Den un dek di karta, Kua di e queennan, e por ta ku otro tambe no, pero kua di e queennan lo bo identifiká bo mes mas kuné? Queen of Hearts? Queen of Hearts. Bo bo no ni laga mi ku No, Queen of Hearts. Hearts, ok. I'm pretty sure. Um, ultimo, bo Oka. topping preferí pa french fries, of manera nan ta yama na Hulanda Vlaamse friet? Vlaamse friet? No. Ketchup ku mayones. That's it. Si. Echt op z'n Arubaans. Ketchup ku mayones. Sigur. Ok, dus nada di pindasaus ku ku. No, no, si boy, no. Mi, no, mi casa, mi casa gusta e cos. No, ami no. Ketchup ku Ku mayones. mayones. Ok. Ketchup Hey, ku nice mayones. pa skucha kontestonan aki. Ki konseho bo lo duna e studiantenan ku ta bayendo spesífikamente e aña aki ku lo probablemente lo ta mirando òf nan famia ta mirando? Básikamente mi lo bisa nan enjoy boso último simannan na isla. Hasi si bo djis pensa ku aki dos tres luna bo ta na Hulanda, ta birando skur i kiko ta e kosnan ku bo lo kier a hasi promé ku bo a bai Hulanda. Dus hasi e kosnan ei, traha un lista pa bo mes i hasi nan. Pasa tempu ku bo famianan ku ta hopi importante pa bo, no tur bo famia, esun ku ta foral esun ku ta importante pa bo. I gosa di Aruba pasobra asta e kosnan ménos leuk i mas fastioso bo ta bai haya falta di nan. Gosa di Aruba, purba prepará bo mes i ya, pasa tempu ku bo famia, pensa kiko bo ta bai haya falta di dje i hasi e kosnan ei pasobra esei nan ta e kosnan ku ta bai wanta bo kayente di paden ora friu dal. Ok, promé ku nos klausurá mi ke gradisí Tur esnan ku a a tune in, prome ku mi gradisí Kayla mes. A bin mas mas komentario, tin algun komentarionan basta largo. Oh my God. No, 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 pero gewoon bon komentarionan. Mester prepará e muchanan pa nan ta hopi mas mondig. Sigur. Pa loke ta warda nan na Hulanda, nan mester defende nan mes. Sin nan mayornan of nan famia of amigonan na Hulanda, e muchanan por haya nan dilanti situacionnan cu nan no ta acostumbrá di haya nan aden na Aruba. Asina mester siña nan pa nan mester durf mas. E, e, tin mas comentario. Ok, nan mester ta mas mondig, basically. Sí. Um, Nou wak, kisas nos muchanan tin e miedo di contesta pa motibo di tuma represaille riba nan kisas. Well, nos ta den un cultura eigenlijk cu, Sí, ja, sigur, por ta sigur, asina. sigur. Mi yu ta un chef y a caba EPB y sigui EPI. Amazing chef. Y ja, tin un comentario ki nan, Aruba Huis no ta yuda cu nada. Dus mi ta supone cu juffrouw aki lo tin un experiencia Experiencia, asina. sí. Pero mi ta echt interesa. Bo sa pasa mas Claro. di e experiencia aki. Ah, pero mi ke gradici tur hende pa a tune in. Y mi ke gradici abo, Dank. Kayla, pa Di te nada. hunto cu nos awe. Pa por conta nos di bo experiencia, experiencia hopi valido, hopi real, y ta experiencia pa asina hopi otro studiantenan, inocentenan bibando na Hulanda, specificamente Hulanda. Hulanda, sí. Y mi ke desea bo hopi exito cu Danki. Academy Student Success. Danki, danki, Y Arjan. ora cu ya bo tin mas informacion pa comparti, laga nos sa. Lo mi haci esey. Y di berdad mi ta spera cu e iniciativa aki lo ta uno hopi exitoso. Danki, hopi danki, hopi, hopi danki. No, na bo, hopi danki. Sigui disfruta di vakantie, cu ta te ki dia? Te wanneer fin di augustus, nee. Ah, bo Nos te pa basta tempo ainda. Aha. Anto Ok. mi tin un tip pa famianan cu tin muchan di Hulanda cu ta cu vakantie hoki. Ok. No puntra nan shen biaha te ki dia nan ta keda. E por trigger nan. E te? El a manda un indirect pa mi. Ma trigger bo? No, no, Ok. bo no a trigger mi. Ah, mi Pero e por deal por cu ne. Ok. Pero mane, mi ta cora tempo mi ta bin vakantie, ki dia bo ta bay bek? Nan ta puntra mi shen biaha, ma bisa bo shen biaha ki dia mi ta bay bek. E ta trigger mi. Pasobra mi no ke pensa pa bay bek, mi ke djis enjoy Aruba. Enjoy, tanten cu bo tei. Tanten cu mi tei. Ok. Djis cord'é bon of no puntra mi mas. Ta comprende mi? Ok. Sey No, ta hopi danki mi mas. Y succes. Succes cu e bida na Hulanda tambe. Danki, Y danki, caminda Arjen. cu, ya, ban, caminda bo ta mira cu bo por asisti, habri porta, empower nos hendenan, sigui hacié. Amen. So, mi ta kere ta Sigur. hopi, hopi importante. Y na nos, na nos hendenan cu ta bibando den exterior, comunica cu mi pasobra mi tin gana di papia cu boso tambe, studiantenan, no studiantenan, no necesariamente bo mes ta bibando na Hulanda. Mi ke scucha bo storia. Si bo tin un storia hopi interesante, si bo ta kere bo storia por inspira, motiva, empodera otronan, comunica cu mi, pasobra di un manera of otro nos ta haci bon uso di tecnologia cu mi por entrevista bo tambe den Na Cas cu Edjean live. Y si abo cu ta mirando sa di un persona en general cu tin un storia importante, interesante pa conta, un persona conoci of desconoci, doesn't matter, as long as nan storia ta hopi interesante, comunica cu nos, pasobra di un manera of otro mi ta kere ta importante pa nos Exponé e storianan aki i inspirá otronan tambe. Mi ke gradisí bo pa tabata den sintonia huntu ku mi awe. Djaranson nos ta bai papia di e situashon di e e personanan ku ta trahando riba e Welcome Plaza dilanti waf, dilanti di e kruseronan. Kiko ta nan eksperensia te ku awor aki, kiko ta potensial, kiko ta solushon. Y mas. Dus mi ta invita bo pa tune in djaranson tambe pa un otro edicion hopi special, edicion number 99 di Na Cas cu Edjean. Hopi danki, un brazo fuerte, nos ta topa djaranson awo shete or di nochi. Take care, tur cos bon.